Bo lamchok sao Rajaha ni Khupo channel dei khe. Aini mung khe Dobin Chongpring se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor. Maming khe bangma brouh kha da khe bono ang comment khe ou, Myanmar, Bangladesh lasingmo. Aro pho chini Bru rao tongmo ni baoh panda wo ang lasing ou. Akhe tini ni khupor khe bo se, chung si wo Tripura wo joto suh guerrilla samung tang ye, yak songsa ye phai ha hing khe, aboro wo central sorkar bai accord khelai ye, Tripura ni sorkar bai pho accord khelai ye, chung surrender rilai ou. Abo rilaipaimo ni yakgu wo khe, maingthaima chung mai nai hing ye bangma public rao thing pho no la ou. Maming khe ang boro wo sani mchumo le ang sa khebu ang no chaya hing nai. Maming khe para brouh, para bsing yo tongnai rao bangma sapai ye tongmo ni baoh panda wo ang tini yo bono video ma snammo khe bo se, chári khaingri khe ye ma tongmo le, para bsing bsing wo tongnai gari gura paya, hathái haksuh kona wo tongnai rao, hasaoh wo tongnai rao se. Abo brang se chári ye, khaingri ye, tini kosto mai ye tongnai rao le brang se. Tini yo sorkar phuji khaoh rao bai khaukchuimo, khaha khe brang khaoh bai khaukchuimo, rom yag, bu yag, tu yag khe nai rao pho abo para bsing yo tongnai rao se. Are pho chung nai ni hing khe, chung sorkar ni tini bo blung brouh ni maingthaima rao no mai nai ongphuh wo le, abo para bsing yo tongnai rao le tini pho case kouh ya khe se tong ou. Tini chung nuh wo Taulampha hing yag nai, pahsi yo Taulampha hing khe, bung le bini case pho no pai ya khou, bung taoh wo jail wo se. Abo dei kheno tre bangma se bodei khe case kouh ya kho ong tongnai rao pho no tong ou, case pai ya kho khe ye. Akhe abo maingthaima tini yo abo ni facility rao pho no mai ya, brang khe khupo pho mai ya, brephuh wo lekha la ya, brephuh wo document joma ri ya, brephuh meeting khe pho si ya ya. Brang le maha se si ya, are pho. Kosto khe ye khaukchui khaupeh rom bu tu ya, rom kha dom kha ye bu dom bu ye khe ye tongnai rao khe. Tini abo hasaoh wo tongnai rao se. Are baoh ye yakgu wo mai nai phuh le brang le maha sija ya ong ye thanng. Hasaoh ni bsing yo, hasaoh ni brouh rao bsing yo, je harong panthor wo tongnai rao se, abo maingthaima rao pho maipai ye thanng ou. Abo saphi khebu bangma brouh ang no chá ya ongphi nai. Mangming khe bono ma samo ma le, tini yo chá ya nung ya khe ye, ruaih thamphoi, watoi pantoi hing ya khe ye, tini yo lama si ya de, tini buktui zaga thanng nai de, maichu ho ye chárimo de, brang se tini yo broi chrai khaukchui khaukpeh khe ye, palao ri ye, palao ye, tori ye, chári nungri khaing ye tongnai rao le, abo hachuh wo tongnai, para bsing bsing wo, border burkong wo tongnai rao, brang se mai yag ja ou. Himba tini yo sorkar ni maingthaima ongphuh wo le brang le khupo pho maingja ya. Brekhe maingthaima tong pho no brang le si ya. Akhe brang ni thing yo khupo pho no souh ya khe se ong ye thanng ou. Bo se keha chung maimarma mai ya ong ye tongmo. Are bo ye lugo proja rao no bo pho no chung siri ni nangmo. Khasithai chung nangmo, khasi yagnai chung nangmo, hing ye ma chung. Mami khe CPM ni saoh wo je blung brouh no hing ye bangma para rao baira ye para ktor ktorma khe ha. Mami khe blung brouh tong ye bai chári mi, blung brouh palao tong mi hing yag ye para khongbroi khongba wo khongha khe ha, camp ri ha, romthao ro ha, jail kláithao kláithao, bangma kláipai ha, alum wo kláipai ha, butouh pho no khe ya ha sorkar bai khe. Abo dei khe tangcha thing yo pho bsaoh mmang sakhruh ye tangcha ni pho bari khokchimo kláipai ye tong ha. Himba abo dei ma brouh rao le tini bo maimarma facility rao pho no maingja ya. Are bo ye ang tini yo abo para ni brouh rao ni saohslái yo ma sajam sei. Himba ang sasaoh pho no abo dei para ni no. Are bo ye joto suh bo video nai ye tongnai rao, akhe joto suh leader khe tangnai rao, para bsing ni brouh rao no pho chihkhouh ye, bo brang, tini yo blung brouh ni joto suh maingthaima sorkar ni ching yo central bai khe onglaimo, abo maima rao no brang ni thing yo pho suhre nai thou hing ye ang kau makchaih ja ou bono. Ang kromo tong khe ang joto no khoma saing ou, yakkar di hing ye, ma mi hing khe bodeima rao no sani pho no mchang ya, sani pho no nang ya, bangma brouh no naisleh chá ya pho no tongmai ou. Are pho choung ye nai ha hing khe, bo le nangthaohmo hing ye pho no ang ma choung ou. Chári khairi nungri khe ye tongmo ba. Mai yag nai phuh wo rangzag mchu krai ye, mai ye thanngmo le tre gboi se ong ye thanngmo ni baoh panda wo. Khakchang ha Rajaha ni Khupo channel bai nang krung ye tong di, tre buskang wo video kta mai saoh nai ni baoh panda wo.